Shalom, kita bertemu sekali lagi dalam sesi Fondasi Kristian. Dan sekarang kita berada dalam topik kemenangan atas pencobaan dan dosa. Kita sudah melewati 3 sesi. Sesi yang pertama di mana saya membawa kita melihat perbezaan di antara perkataan pencobaan dalam erti kata godaan dan ujian. Kita lihat pencobaan dalam erti kata godaan datang daripada iblis. Sesi yang kedua, kita melihat jenis-jenis keinginan diri sendiri seperti keinginan mata, keinginan daging, dan keangkuhan hidup, ego kita, kesombongan kita. Semua ini boleh membuka ruang untuk diri kita digoda. Sesi yang ketiga, kita sudah melihat bagaimana kita dapat mengatasi godaan. Hari ini saya akan membawa kalian untuk melihat bahagian yang terakhir dalam topik ini, iaitu apa yang harus dilakukan apabila kita jatuh dalam dosa. Saya mau menekankan tentang hal dosa. Dosa adalah sesuatu yang sangat serius di mata Tuhan. Kerana dosalah Tuhan Yesus mati di kayu salib untuk menebus kita, untuk mengampuni kita, untuk memulihkan hubungan kita dengan Tuhan. Kerana dosa memisahkan hubungan kita dengan pencipta kita, dengan Allah Bapa. Maka Tuhan Yesus satu-satunya jalan untuk mendamaikan hubungan kita kepada Allah Bapa. Jadi kita harus memandang dosa seperti mana Tuhan memandang dosa, iaitu sesuatu yang sangat serius. Dan oleh itu saya mau membawa kita melihat satu warning sign, tanda amaran yang diberi oleh Tuhan kepada kita tentang hal ini supaya kita berjaga-jaga. Dalam 1 Petrus, mari kita lihat dalam kitab 1 Petrus pasal 5 ayat 8. Tertulisnya seperti ini: sedarlah dan berjaga-jagalah. Saya suka bila membaca Alkitab untuk melihat diri saya dalam firman Tuhan. Maka saya meletakkan nama diri saya. Contoh, Shalin, sedarlah dan berjaga-jagalah. Shalin, sedarlah dan berjaga-jagalah. Lawanmu, si iblis, berjalan keliling sama seperti singa yang mengaum-ngaum dan mencari orang dan mencari Shalin yang dapat ditelannya. Wow. Bila kita membaca firman Tuhan dan menyimpannya dalam hati kita, menerapkan dalam hati kita, kita boleh melihat betapa seriusnya firman Tuhan itu untuk kita menghidupinya. Tuhan sudah memberi kita warning dalam bahasa Inggeris. Be self-controlled and alert. Berhati-hati. Ada penguasaan diri, Shalin. Ada penguasaan diri, berhati-hati, berwaspada, sedarlah. Kerana lawanmu sedang berjalan keliling, sedang mengaum-ngaum untuk mencari kesempatan, untuk menelan saya. Ingat, pencobaan, godaan, satu-satunya tujuan adalah untuk membawa hidup kita, hati kita, fikiran kita, perbuatan kita jauh daripada Tuhan, berpaling daripada Tuhan. Kerana iblis, musuh, tidak senang dengan kita. Dia tidak mahu kita mengasihi Tuhan. Musuh tidak mahu kita mengasihi Tuhan. Kerana dia tahu Tuhan ada rencana yang baik untuk kita. Kita harus jujur dan kenal pasti setiap masa titik kelemahan kita.
Seperti mana yang tertulis dalam 1 Petrus pasal 5. Sedarlah, berhati-hatilah tentang kelemahan diri kita, supaya kita tidak membuka ruang untuk digoda dan jatuh dalam dosa. Tuhan kita adalah Tuhan yang kudus. Dan hanya saliblah yang dapat memulihkan hubungan kita. Jadi, apa yang harus dilakukan apabila kita sudah jatuh dalam dosa? Pada saat kita dicobai, digoda, mungkin kita tidak dapat mengawal diri sendiri. Keinginan mata kita, keinginan daging kita, keangkuhan hidup kita, ego kita cepat marah, cepat memberontak. Itulah kelemahan kita. Tapi pada saat kita sudah jatuh, ingat, salib adalah jalan keluar. Bermaksud Tuhan menyediakan jalan keluar untuk kita. Karena Tuhan, kerinduan Tuhan adalah sentiasa untuk membawa umatnya, anak-anaknya untuk berbalik kepada jalannya, supaya kita dipulihkan. Mari kita lihat dalam 1 Yohanes 1 ayat 9. 1 Yohanes 1 ayat 9. Jika kita mengaku dosa kita, maka Ia, yaitu Tuhan, adalah setia dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Jadi jalan keluarnya, solusinya, jalan penyelesaiannya tertulis dalam 1 Yohanes 1 ayat 9. Janji Tuhan memberitahu kita, jika kita mengaku dosa kita, kita harus datang kepada Tuhan untuk mengaku. Tahu, mengaku bukan saja memberitahu Tuhan, ya Tuhan, hari ini saya berdosa. Bukan sekadar melepaskan kata-kata itu saja. Mengaku, mengakui. Kata aslinya adalah homologo. Homologo, yaitu homo adalah sama, logos adalah perkataan. Jadi kita harus mengakui perbuatan yang salah itu, dosa itu, seperti mana yang Tuhan katakan. Kalau Tuhan katakan bohong itu adalah dosa, maka kita harus homologo, mengakui, ya Tuhan, bohong itu adalah dosa. Perkataan kita harus match, sama dengan apa yang Tuhan katakan tentang hal itu. Kalau Tuhan katakan bohong itu adalah dosa, maka kita harus mengakui bohong itu adalah dosa. Jangan berputar balik, oh ini dan itu. No. Kalau gosip itu banyak kali tertulis dalam Amsal, Tuhan tidak suka tentang hal mulut kita suka menggosip. Kalau kita suka menggosip, mengakui kepada Tuhan. Apalagi hati yang memberontak, cepat marah, hati yang tidak tunduk kepada teguran atau ajaran. Semua ini kita harus mengakui. Dosa tetap dosa. Kalau Tuhan kata A adalah dosa, maka A adalah dosa. Tak ada yang lain. Firman Tuhan sangat jelas. Tak ada samar-samar. Tuhan sentiasa sangat jelas dengan firman-Nya. Hanya iblis yang suka buat kita samar-samar. Jadi, jalan penyelesaiannya apabila kita sudah jatuh dalam dosa, datang kepada Tuhan. Kalau tidak ada yang tersembunyi di mata Tuhan, mengakui. Jika kita mengakui dosa kita, agree with God, what we have done is a sin, maka apa yang berlaku? Mari kita lihat seterusnya. Jika kita mengakui dosa kita, maka Ia, yaitu Tuhan, adalah setia
dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa, bukan sikit-sikit dosa, segala dosa kita, dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Itulah janjinya. Jadi apabila kita sudah jatuh dalam dosa, datang kepada Tuhan, mengaku saja. Karena kalau kita tidak mengaku, kita membuat Tuhan sebagai pendusta. Betul, dalam firman Tuhan katakan begitu. Kita harus mengaku dosa kita, dan kita harus terima pengampunan daripada Tuhan. Karena bila Roh Kudus, bila Tuhan menginsafkan kita, memberitahu kita apa yang kita telah lakukan itu adalah dosa, hanya satu tujuan saja Tuhan, yaitu untuk mau memulihkan kita, bukan untuk menghukum kita. Ingat kasih Tuhan. Kasih Tuhan memulihkan. Tapi peringatan daripada iblis selalu menuduh kita, menghukum kita. Ini janji Tuhan dalam 1 Yohanes 1 ayat 9. Mengaku kepada Tuhan dosa kita, maka Tuhan adalah setia dan adil untuk mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Wow, Tuhan sangat mengasihi kita. Yang kedua, yang pertama adalah mengaku dosa kita. Yang kedua, jangan sekadar mengaku, ya Tuhan, bohong itu adalah dosa dan ini dan itu dan, tetapi jangan sekadar, don't stop, jangan sekadar rasa insaf sahaja. Tetapi tindakan seterusnya adalah kita harus bertaubat. Bertaubat. Maksud bertaubat adalah metanoia, iaitu ubah fikiran kita. Kalau dulu kita suka bohong, bertaubat, ubah fikiran kita, tak mau bohong lagi. Kalau dulu suka mengumpat, menggosip, cakap belakang orang lain, sekarang bertaubat maksudnya ubah fikiran, tak mau lakukan dosa itu lagi. Itu maksudnya bertaubat. Don't just feel sorry, don't just feel sad that you have done wrong, but stop it. Don't do it anymore. Bertaubat, repent. Mari kita lihat dalam kitab Roma pasal 2 ayat 4. Roma pasal 2 ayat 4 berbunyi sedemikian. Maukah engkau menganggap sepi kekayaan kemurahannya, kesabarannya, yaitu Tuhan, dan kelapangan hatinya? Tidakkah engkau tahu bahawa maksud kemurahan Allah ialah menuntun engkau kepada pertaubatan? Tuhan selalu menginsafkan kita, mengingatkan kita kerana kita ada hati nurani. Tujuannya untuk membawa kita untuk bertaubat. Kerana dosa memisahkan kita daripada Tuhan. Dan kita sudah lihat di topik doa. Dosa juga adalah satu penghalang utama doa kita terjawab. Satu lagi firman Tuhan yang saya mau kita lihat dalam 2 Korintus pasal 7. 2 Korintus pasal 7 ayat 9 dan 10. Mungkin dari ayat 8. Sangat-sangat penting. Jadi meskipun aku telah menyedihkan hatimu dengan suratku itu, namun aku tidak menyesalkannya. Memang pernah aku menyesalkannya kerana aku lihat bahawa surat itu menyedihkan hatimu. Kendati pun untuk seketika saja lamanya. Ayat 9. Namun sekarang aku bersukacita bukan kerana kamu telah berduka cita, melainkan kerana duka citamu membuat kamu bertaubat. Sebab duka citamu itu adalah menurut kehendak Allah, sehingga kamu sedikit pun tidak dirugikan
oleh kerana kami. Sebab duka cita menurut kehendak Allah menghasilkan pertaubatan yang membawa keselamatan dan yang tidak akan disesatkan, tetapi duka cita yang dari dunia itu menghasilkan kematian. Jadi saya sangat harap kalau kita sudah disedarkan akan kesalahan kita, dosa kita, insaf itu kita memang rasa duka cita, tetapi duka cita daripada Tuhan membawa kita, menuntun kita untuk bertaubat, menyelamatkan kita daripada terus-menerus pilih jalan yang menuju ke kebinasaan. Jadi, bila kita sudah jatuh dalam dosa, yang pertama, 1 Yohanes 1 ayat 9, mengaku dosa kita dan terima pengampunan daripada Tuhan. Yang kedua, bertaubat. Kita harus bertaubat. Jangan lakukan hal itu lagi, kerana itu adalah dosa. Dan yang ketiga, terimalah sokongan, nasihat, bimbingan daripada orang-orang percaya yang matang. Saya suka ayat ini dalam Ibrani 10. Ibrani pasal 10 ayat 24 dan 25. Dan marilah kita saling memperhatikan supaya kita saling mendorong dalam kasih dan dalam pekerjaan baik. Janganlah kita menjauhkan diri dari pertemuan-pertemuan ibadah kita seperti dibiasakan oleh beberapa orang, tetapi marilah kita saling menasihati dan semakin giat melakukannya menjelang hari Tuhan yang mendekat. Jadi apabila kita sudah jatuh dalam dosa, ingat, kita ada tubuh Kristus. Kita ada ibu dan bapa rohani. Ada teman-teman Kristian yang matang. Mari kita dengar teguran, nasihat, bimbingan mereka. Kerana semua ini dapat menolong kita untuk hidup dalam kebenaran. Semoga keempat-empat sesi dalam topik kemenangan atas pencobaan dan dosa dapat membantu kita semua untuk hidup dalam kebenaran, hidup dalam kemenangan dalam Yesus Kristus. Tuhan memberkati.